เคโอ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 เคสวัสดีครับอะไรเปิดกล้องเปิดไมค์แล้วแหละโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JR Gaming นะครับวันนี้เราจะมาดูไลฟ์สดนะครับของ Honkai Star Rail กันนะครับว่าวันนี้เขาจะมีอะไรอัปเดตเราบ้างนะครับน่าจะตอน6:25 นาทีเรามีเวลาอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปทำเควสส่วนตัวกันคือเควสประจำวันไม่ใช่เควสส่วนตัวนะครับทำเควสประจำวันกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูไลฟ์พร้อมกันนะฮะขออนุญาตเดินทางเข้าสู่โลกของ Honkai Star Rail โอเคขอเช็คเสียงแล้วก็แชร์นิดนึงนะครับโอเคเรามาทำเควสประจำวันกันนิดนึงดีกว่าครับว่าวันนี้เราเลยเควสอะไรบ้างเพราะผมมีทั้ง2 ID นะครับเริ่มจาก ID แรก ID ของอาจารย์จิงหลิวนะฮะมีอะไรเนี่ยวันนี้ในช่วงบริกิจกรรมสำเร็จการท้าทาย Carbon of Collision เพื่อรับรองเป็น2 เท่ารับลิลิก2 เท่านะครับต้องบอกว่า ID นี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมที่2ค่อนข้างเยอะเพราะทีมแรกของผมจะเป็นเมนอาจารย์จิงหลิวอยู่แล้วใช่ไหมครับคิดว่าน่าจะจริงๆอยากได้ตัวฮิลเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะไม่เพิ่มละนะครับตอนนี้ไอดีนี้ทีมที่2อยากทำเป็นทีมล่าสังหารเพราะว่ายังไม่เคยเล่นล่าสังหารจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ล่าสังหารที่ไม่มีเซเล่ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าล่าสังหารในอนาคตอยากได้สักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับตอนนี้ก็เลยจัดทีมคร่าวๆแบบนี้อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีการเพิ่มตัวฮิลเข้ามา1 ตัวคือแม่แนทนะครับเดี๋ยวต้องทำของก่อนเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าวันนี้ประจำวันเรามีอะไรบ้างนะครับโอเคเพิ่มลิลิกเลเวลไหนก็ได้1 ตัวทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูไลฟ์ด้วยกันนะครับโอเคเพิ่มลิลิกเสริมพลังอุ๊ยเล่นอันนี้กัน ซึ่งผมได้ใช้เพชรส่วนหนึ่งในการเปิด LC ของเซเล่มานะครับ รู้สึกว่าเป็น LC ที่ดีนะครับ ไม่เป็นไรเราเริ่มเก็บเควสใหม่สายงบน้อยอย่างเรานะฮะต้องวางแผนนิดนึงว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราจะกดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนไลฟ์น่าจะมีตัวละครใหม่ๆที่เขาน่าจะปล่อยมาเราจะได้วางแผนกันถูกนะครับว่าเราจะกดอะไรบ้าง侦查到敌方目标，再来一下，不值一审。敌方数据收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。哼，以月色为鉴。ทำเควสรายวัน咱们还是以就以奇珍万千给各位一心同归。就让这一轮月华照彻万川。胜负之事，无需介怀。เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่า Official เข้ามาหรือยังโอเควันนี้เราจะดู Honkai Star Rail ของภาษาอังกฤษนะครับเป็นเวอร์ชัน 1.5 Special โปรแกรมด้วยนะครับชื่ออ่านยากมากเลยอะ The Crepuscule Zone เป็นภาษาอะไรไม่รู้นะตอนนี้คนดูประมาณ 17,000 กว่าคน
แล้วมีเกมพี่อย่าง Genshin ไลฟ์ต่อจากนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราค่อยไปดูกัน Genshin ก็อยากดูนะ Genshin ก็แอบเล่นอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนี้ไม่มีเพชรกดนะครับ ที่สำคัญไม่มีเวลาเล่นด้วยสำหรับ Genshin สอดแคทเทนฮอลกำจัด10 20โอเคเราจะต้องกำจัดแล้วก็ไคแลก2 เท่าแคฟเฟนน้องซื่อฉางอยากเล่นน้องซื่อฉางจันพวกนี้น่าจะบอก ขาดอีกนิดนึงแล้วของแมนเนสล่ะแมนเนสใส่เลยดีครับไม่ค่อยได้หยิบแมนเนสมาเล่นเลยขอดูหิวนิดนึงเพิ่ม30% HP สูงสุดการฮิลขึ้นกับ HP สูงสุดแต่นี่ก็2 เท่าเราก็อยากไปเล่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่คืออะไร ใครละมีดีลิกอะไรที่มันบวกฮิลบ้างนะเลือดได้แต้มด้วย อันเนี้ย อันนี้ HP สูงสุด 12%น่าจะใส่ยำแน่นอน 收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。百花盛放，以月色为鉴， อุ้ยอาจารย์สิงห์ที่จะตายเพิ่งดู 照彻万川。 สับหน้าจอนิดเดียวเอง จะรอดไหมครับท่านผู้ชม 侦察到对方目标，奇珍万千，一心同归。永眠逝者在临。你无处可。 รอดจ้า 收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。 โอเคได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถูกมือ Attack HP ขออัพน้องซื้อฉางเต็มก่อนนะเดี๋ยวเราจะปั้นแม่แนทต่อ ตอนนี้ของมันขาดตัวธนูนี้นะฮะ Forgotten ขอดูนิดนึงว่าตอนนี้กี่นาทีละโอเค ตอนนี้นะครับ6 นาฬิกา 25 นาที ตอนนี้อีก 8 นาทีนะครับ ไลฟ์สดจะเริ่ม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน 收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。照彻万川。 收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。一心同归。照彻万川。
色为鉴。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。嘿，进来，进来。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。照彻万川。以月色为鉴。一心同归。照彻万川。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。记着来。以月色为鉴。照彻万川。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。白花盛放，使者在临。อีก6 นาที。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。一心同归。照彻万川。以月色为鉴。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。照彻万川。นิดเดียว ตอนนี้ใกล้เกษียณแล้วนะครับ เลเวลโลก69แล้วถ่ายเล็กนิดนึงก็ได้อะตั้งก่อนแล้วกันนะอะไรเราขาดตอนนี้เงินเราเท่าไหร่5 ล้านโอเคไม่พอแต่สมมติถ้าเกิดเราต้องมีตัวละครตัวหนึ่งเราต้องมีเงินเยอะกว่านี้แต่เงินมันก็ได้จากกิจกรรมเอาเป็นที่อัพเวลดีกว่าอะไรเราขาด เร็วสิ อันนี้คือที่อัพ LC แทบ LC เราขาดไหม400 LC ยังถือว่าได้อยู่ เมื่อกี้เห็นมี ให้เราสามารถกดสุ่มได้1 อันตู้ถาวรโอ้เงินนี่แหละป่ะ收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。一心同归。照彻万川。以月色为鉴。收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。照彻万川。以月色为鉴。
จบโอเคใส่งบน้อยครับทุกเพชรมันสำคัญที่สุดสื่อช้างจริงๆอยากปั้นน้องมานานแล้วนะครับน้องดูคือตัวละครที่ดีอ่ะโอ้11 อันเราซื้อไปหมดยังเก็บไว้ดีกว่าครับไม่เป็นไรโอเคแอดมาได้นะครับ UAD ตรงนี้นะแต่ถ้าไหนจะลองใช้จิงลิ่วดูนะครับอยากได้ตังค์มากๆเลยครับโอเคเรียบร้อยจำวันหมดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปรอดูไลฟ์กันดีกว่าโอเคเดี๋ยวขอเข้าอีก AD หนึ่งนะครับเพื่อทำเควสรายวัน AD หนึ่งของผมจะเป็นเมนแมคคับก้าไซดอทนะครับ ขอล็อกอินนิดนึงสักครู่นะครับ ตีกันไม่ได้เลย โอเค มาเรียบจ้า เดี๋ยวเขาดูหน่อยครับว่าเขาจะไล่อีกกี่นาทีมาแล้วฮะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ nice ใกล้แล้วครับ ช่วยกันไม่ไป โอเค แล้วรอไลฟ์เริ่มนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลา ให้ทำเควสประจำตัวเควสประจำวัน เสียงมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์กันดีกว่าครับ มาแล้วครับวันนี้คือไลฟ์ของ Official นะครับ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เขาจะมีอัปเดตอะไรบ้าง โอเค เสียงได้ยินปกติเลยครับในระหว่างที่รอขออนุญาตแอบทำเควสรายวันอีก ID หนึ่งนะฮะ ยิงเลยเพื่อน ไว้ตรงไหนดี โ
ก็ลองปรับนิดนึงนะครับจริงๆเขามีคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนยังอ่านคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์ เนี่ยเราไม่ต้องไปขุดแล้ว โอเค น่าจะเกิดคนละเกาะกันรอบสาม ปรับนิดนึงนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัวฟัน สวยงามอย่าง เหมือนเรากำลังอยู่บนรถไฟฟ้า BTS ที่จะขับไปต่างดาวนะฮะระหว่างนี้ขอแอบทำเควสละวันไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวเราให้เกมอะไรมาเดี๋ยวเราเปิดเต็มๆนะครับเราเปิดย่อๆก่อนพอเปิดย่อๆแบบนี้ก่อนนะครับไปทำกันแล้วต่อ ทั้งหมด ตอนนี้ปิดเสียงเกมไว้เรียบร้อย ไม่น่าจะตีกับเสียงไลฟ์นะครับ มีอะไรจะอวดครับนี่น้องกุยนาเฟยนะครับ สวยงามน่ารักแล้วก็จะเป็นตัวที่อยู่กับทีมไม่กล้าไปอีกนานแสนนานนะครับ เพราะว่าความสามารถของน้องนะครับ คือผมอะตั้งใจจะทำทีมที่ 2 ของ ID นี้ เป็นทีมโจมตีดาเมจต่อเนื่องนะครับ ได้โทปาสมาแล้วแหละ แต่หลุดเลทนะครับ ตอนแรกว่าจะกด E1 แต่หลุดเลทได้โบนเนียมา ซึ่งไอดีนี้ยังไม่มีโบนเนียนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะมีการันตีไว้เปิดตู้ต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือดูนะครับ สิ่งที่ได้มารู้สึกว่าพอใจก็โอเคอยู่ยังหลุดเลทก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ได้ก็คือ น้องกุยนาเฟย E6 ครับ1 6 ถึงแม้จะหลุดเลทโทปาสนะครับ แต่ก็ได้น้อง E6 มา ต้องบอกว่าเก่งครับ เก่งมากๆนะครับ ชอบตรงที่ E6 มันจะได้ Fire Kiss สอนทับได้1 ขั้นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาดูกันดีกว่าครับ เริ่มต้นด้วย MC ของเรานะครับ นั่งบนรถไฟฟ้า The finest hand-picked, well-tied spring meets the chewiest brown sugar boba on the block, bursting with L-carnitine, flavor, and health. Immortal's Delight, the drink of diviners. Newsflash. The IPC will soon be dispatching representativesเกิดการเสียงซ้อนกันนิดหนึ่งนะครับ ขอแก้ไขแป๊บนึงทุกคนดูไปก่อนนะฮะ
อาเจนตา แล้วใช้ยังไง มีอาเจนอุ้ยนี่น้องอะไรเนี่ยหัวDarkness falls across the delve as ghost fires dance. The clock strikes 12. Well, whether or not your world has a midnight hour, good morning, good afternoon, and good evening. Welcome to the Inner Astral Peace Media's Haunted Cienjo special program. I'm your ghostly host with the most, Albert. For today's episode, we've invited two special guests. Together, we'll be introducing you to the Cienjo's weirdest and most wonderful. Hi, everyone! I'm the Galactic Baseballer! Speaking of weird and wonderful. Hey guys, Grey Knife in here. It's an honor to be a guest on the 1.5 special program. I mean, Owlbert's Haunted Cienjo special program. Huh? Owlbert, did you unlock a new skin? That's one way of putting it. Naturally, an anchor of my standing needs to have the best wardrobe department in town. Now, as our audience will be well aware, the Cienjo is constantly roaming the universe, and the universe is filled with the unknown. It should come as no surprise then that the Lafu has had its fair share of strange encounters. And speaking of strange, the trailer we just witnessed gave us a sneak peek Mi into a subtitleได้ไหม place of mystery, evil, and ghost fire. เทศกาลล่าผี Fixtral Garden. โอ้ I thought Fixtral Garden was just some old abandoned place on the Luofu. Why is it suddenly getting โอ้ยมีน้ so อง much ควีน attention? ออฟเฟยไม่ได้เพิ่งสังเกตนะครับ A while back, the Artisanship Commission's creation furnace was shattered, and the Heliobi trapped inside were able to escape. Know where they went to hide? Yup. Fixtral Garden. I see. Wait, what's a heliobi? People say that the Heliobi are the result of accumulated grievances. They can possess people, deceive the senses, affect the soul, and usurp the flesh. Those possessed exhibit bizarre behavior and restless thoughts. It's a truly frightening spectacle. But the creation furnace wasn't exactly fragile. How could it just break? Rumor has it, the Artisanship Commission's surveillance เราดู recorded กับน้องควีนออฟเฟย a นะครับ figure in dark clothing. นี่เราดูด้วยกัน Gray hair, dark clothing. Did they have a baseball bat? Hey, don't pin this on me! The destruction of the creation furnace was a direct result of the Stellaron disaster. Right, Albert?
just tell us more about Fixtral Garden? Fixtral Garden has always been overflowing with yin energy, and the garden itself is littered with suppression towers, stone monoliths, and ancient trees. It's creepy enough in the day, but when the sun goes down, things get a whole lot creepier. The garden is layered and deceptive, and it's easy to lose your bearings. Since the Heliobi moved in, it's probably the most dangerous place on the Luofu. พื้นที่ใหม่ครับพื้นที่ใหม่ Experts when it comes to possession, and even the most experienced Wraith Wardens and ตัวละ Arumaton ครอุ้ย Spectral Envoys can become their victims. ศัตรูตัวใหม่ด้วย You can't tell your friend from your enemy. Things tend to go อุ้ย south เจอกระเทมาก If all that wasn't enough, they say that Mara-stricken เอ members อเรา of เพิ่ง the เห็น Ten คนที่ Lords เป็น of Mission มาราสตาร์ผู้หญิงเนาะ wanted the garden. ปกติเราจะเห็นเป็นแต่ผู้ชายนะครับ ที่ Keep your wits ที่ผ่านมา about คือเราจะเห็นคนที่ติดมาราสตาร์เป็นผู้ชายอย่าง Great เดียวเลย material to me. จริงๆมีรูปร่างผู้หญิงด้วย I bet I could become the Cienjo's #1 streamer in no time. Funny you should mention. To most people, Fixtral Garden was always a strange and desolate place that rarely got much attention. But now that stories are beginning to circulate, the situation has changed. Recently, the Cienjo's online forums have been filling up with posts describing supernatural phenomena in Fixtral Garden. Everything from self-playing violins to the wailing cries of vengeful ghosts. Unsurprisingly, Cienjo fans of the supernatural are loving every second. In my experience, forums aren't exactly the most reliable news sources. Ugh, who cares if some of it's false? This is a hype train I can't afford to miss. Trailblazer, what do you think? Want to start a ghost hunting squad with me? Fire breathing, quiet band performances, ได้เลยเดี๋ยวเราไปล่าผีด้วยกัน spirit น้อง deflection, กุย sword juggling, and boulder smashing weren't enough, huh? Now you're an expert in ghost hunting? Who said I was กิจกรรม an Ghost expert? Hunting นะครับ I just have a lot of transferable skills. That's all. Well, you better hope so. Speaking of which, Speaking in of the brand which. new version 1.5 Trailblaze Continuance, a จุด foxy ห้า tale of the hunted. The ghost ชื่อ hunting แพทว่า squad will be responsible for chasing Foxian down Heliobi, Tale of purging evil, Wanted resolving crises, and protecting the Cienjo. A Foxian tale of the hunted is divided into 5 chapters and มี starts 5 off chapter with the ghost hunting squad facing an unusual danger and Sojourner's ghastly referee. Once this chapter is complete, the story continues to unfold with twins, Precipient, Sword Essence, and Foxian Dream. 5 chapters, huh? We'll be topping Cienjo internet searches in no time! See? I knew we were on the same wavelength. In addition to Trailblaze Continuance, and together with Miss Gwen Knifin, Trailblazers will also be facing Fixtral Garden dangers in both Luofu urban legends and ghost hunting squad missions. Cool! Oh, and I almost forgot to mention, during the ghost hunting squad's fixtural exploration, Trailblazers can jointly manage Gwen Knifin socials. Posting threads ล่า is a great way to ท้า create ผี discussion among Cienjo netizens chapter เลยนะครับ and เพชรรัวๆครับ supernatural. I can't wait! We're gonna get the whole Cienjo talking. Seriously, this is once-in-a-lifetime material. We gotta plug it for everything it's got. I'm talking daily updates, community engagement, all that good stuff. Once you get enough momentum, the fan base นี่คือขายของอีกเหรอ grows itself. Social What media stardom is finally on the horizon. อ๋อ no, Miss Gwen โซเชียลมีเดียครับน้อง There's กวิน always เฟย room for creative talents เหมือน at the YouTube IPM. dashboard อะไรอย่างเงี้ย I ฮะ don't want to toot my own horn or anything, but ดูของรางวัลนั่น I've สิ introduced a lot มี of หลาย big คนใหม่ names ด้วย in สำหรับของน้องกุยหรอ The Albert stamp of approval goes a เห็นไหมครับ long เห็น way. Aw, เป็นหลายคน thanks, ใหม่ไหม Albert. I'm afraid I'm too invested in the Cienjo for now, though. Good to know there's an offer on the table. Well, it's cool. I get it. But here's my card if you ever want to collab. Just give me a shout. Deal. Now, where were we? Oh, socials. Increasing your account's popularity level allows you to unlock more stories and events. Your ghost hunting skills will only improve as you unlock more suppression towers and take on new challenges. Not to mention, by นี่ไง completing หลายคนใหม่ limited time missions, Trailblazers can obtain the event light cone Hey, over here
What do you ห้อง think, ของสายฟื้น Guilings? ฟู Let's give it up for Guinaifan's generosity. Woo! คือแบบไม่เคยมีอะไรคนตรงของน้องเลย I hope the ghost hunting squad is up to the job. Sounds like we'll have a lot on our plate. Don't worry. You might just be getting a helping hand from one of the Xianzhou's most formidable forces, the Ten Lords Commission. They're the judges of the Mara Struck, the arbiters of life and death. When it comes to warding off evil and expelling the supernatural, nobody does it like the Ten Lords. But despite their reputation, they're shrouded in a certain amount of mystery. Whoa! The 10 lords are getting involved? Just when I thought our stream couldn't get any crazier! Well, before you get too excited, I'd spend some time getting to know your assignee. The 10 Lords have dispatched a trainee judge to assist the ghost hunting squad in investigating the Fixture Garden situation. Trainee, huh? เทรนนี่ As long as they're confident in their abilities. มันถ้าเขาจัดก่อนฮาโลวีนจะดีมากเลยโอ้ยน้องหัวอุ้ยน่ารักจังอ่ะตอนแรกว่าจะไม่กดแล้วอ่ะไม่มีเพชรกดแล้วดูท่าปัดเป่าน้อง ไม่มีเพชรกดอ่ะเรายังมีอะไรที่ต้องกดในแผ่นต่อไปเยอะ Huohua is a wind-type character following the path of abundance. เป็นธาตุลม Trainee ฟื้น judge ฟู of ครับ the Ten Lords Commission. 5 ดาว Is her tail on fire? Those are the spookiest looking flames I've ever seen! เป็นฟ็อกเซียน Does being นะครับ on fire help with ghost hunting? What are you กดดีไหม two ทุกคนมี whispering แค่ about? 5,000เองเหรอ Nothing. Just beginning to doubt her กดก็ได้ credentials. How did this แต่ถ้าไม่ออกก็ little girl ข้าม become a judge in the first place? Good question. Huohua is essentially a magnet ดู for ก่อน evil. อาจจะไม่กดก็ได้ Something that comes in super handy for the Ten Lords Commission. They couldn't believe their luck. Sounds qualified. Of course. Talent comes in all shapes and sizes. The key is to bring the best น่า out รัก of จัง everyone. Still, to her, Huohua's unique skill set isn't exactly a blessing. People say she has the worst luck on the Xianzhou. Always running into ghosts, tripping over thin น้องเป็นคนที่ air. โชคร้ายที่สุดใน You know เชียน the โจนะครับ Well, if I spent my life running into ghosts, I'd probably fall over a lot too. I remember one of my Guilings had the same problem. Lucky for her, one of my sponsors sells this amazing remedy that can... And we're getting sidetracked. Anyway, I only told you half the story. Bad luck, evil attraction, call it what you like. It all started from a single unfortunate event. Oh? When Huohua was a little younger, her tail was possessed by a monstrous long-life species. Any guesses? Yup, it was a heliobus. That very same day, เป็น the สายฮิว Ten Lords Commission decided to seal the monster in its hiding place and took Huohua under their wing. Ah, I get it. So Huohua is kind of like a 10 Lords guinea pig. I think Herda had a similar fate planned for me. That may have been part of it. However, the Ten Lords realized that Huohua had the ability to pacify the monster. Naturally, anyone able to wield the power of a heliobus was seen as a potential weapon of war. But she's just a baby! How could a scared little Foxian girl ever take on the responsibilities of the 10 Lords? Oh, Huohua's well aware she's a scaredy cat. That's why she watches so many horror mercia to train her courage. I guess you could call that fighting fear with fear. I'm here all week, y'all. If that actually worked, I'd have joined the Stellaron Hunters already. Practicality aside, Huohua's willingness to confront her shortcomings is a true sign of professionalism. Not to mention, having spent more than a few years in the company of a heliobus, she's had to develop her own tricks for banishing evil. Huohua's basic attack, นี่โจมตีปกติ Stormcaller, can deal เรียกว่า wind damage to a Storm single Caller target. Kind of looks like her tail is Pao. the one making the decisions. When using her skill, Talisman Protection, Huohua bravely brandishes her banner, restoring HP to a single ally and adjacent teammates. นี่คือสกิล Are you นะครับ sure เพิ่ม she's ฮิว not trying to surrender? เขาไม่เห็นตัวเลขอ่ะ Huohua's ultimate tail spiritual domination can regenerate นี่คือ allies' อันติครับ energy and increase their attack. increase energy แล้วก็ that's เพิ่ม what โจ a มตี heliobus looks like. No wonder it took the 10 Lords Commission to seal it away. When under the influence of her tail, Huohua has a few special talents. After using her skill, she receives sacrifice life. Sacrifice life
can grant allies a set amount of HP restoration at the beginning of their respective turns or when they use their ultimate. Nice. Not bad for a trainee, huh? This ghost hunting squad's gonna kick butt. That's not all. Huohua's technique, fiend นี่คือเทคนิค of evil, sends her enemies into a ทำให้ horror-struck state เกิด and สถานะ scatters เฟีย them ครับ in all directions. When attacking a ทำให้ horror-struck enemy, มอนสเตอร์วิ่งหนี there's a chance of reducing their attack. Oh, แล้วก็ลด scaring โจมตี away your 25% enemies. Nice ลดเยอะมาก moves, Huohua. Still not getting judge vibes though. Hey, แต่ไม่ใช่กับบอสไม่ได้นะครับ Of course, when you're dealing with Helioba, the more judges, the better. That's why the 10 Lords appointed a seasoned veteran to bring up the rear. I'm talking about none other than Hanya. ต่อไปจะพูดถึงอัญญาใครอัญญาโอ้คนนี้เหรอนักเป่าผีอ้าวเมื่อกี้อุ้ยสวยนะ Hanya is a netherworld อัญ judge ญา of the 10 ฟิสิคอล Lords นะครับ แล้วก็ Commission. เป็นสาย Physical type ประสาน character, following the path of harmony. I remember that face. I saw her on the Return to Darkness light cone. Correctamundo. Rumor has it, she's one of two sisters dedicated to the work of the มี 10 สอง Lords. มีเพื่อน She's ด้วยนะ responsible for predicting karmic offenses มีพี่ and สาว recording corresponding judgments. Or to be more precise, Hanya reads the karmic sins of criminals and uses her oracle brush to record their punishments. She's good at her job and takes it super seriously. In the 10 Lords Commission, her reputation precedes her. Sounds like a 10 Lord celebrity. She's put in the hours, that's for sure. In order to determine their sins, Hanya reads the memories of the Mara struck in the form of dreams. Cool. Sounds like our ghost hunting squad just found its guiding light. No offense, Huohua, but those sound like credentials. Hey, enough with the Huohua bullying. But speaking of credentials, it's time to see what Hanya can do on the battlefield. During her basic attack, ไอ้โจมตีปกติ Hanya อุ้ย uses สวย her เนาะ oracle ตัวละคร brush to assault the enemy, dealing physical damage to a single target. She really lives by the pen is mightier than the sword, huh? I'll get my coat. In addition to dealing physical damage to a single target, Hanya's skills, Samsara Lot, can inflict them with a burdened state. Ooh, is that Hanya's way of marking enemies prior to เป็น sentencing? ท่าสกิลเป็นท่ามาร์กนะครับ Allies น่าจะทำ inflict ให้ increased damage on คนที่โดน enemies โจมตีแรงขึ้น with burden. And if that wasn't enough, after an ally launches a set amount of attacks on an enemy marked with burden, they recover a skill point. When the going ได้ gets สกิล tough, พอยต์เพิ่มด้วย Hanya's got your buff. Hanya's ultimate, เหมาะกับ 10 ตั้น Lords เหิงมาก decree, ครับ ใครที่มีตั้นเหิงมังกรนะฮะ can increase speed and attack for a single ally. โอ้เพิ่ม When สปีด Hanya แล้วก็แอค uses แท็ก her ให้อีก technique during exploration, she immediately launches an attack and inflicts burden on a random enemy. When the enemy won't budge, call in the judge. All that aside, in version 1.5, the new Stagnant Shadow, มี Shaper New Perdition, Stagnant Shadow ใหม่ will ครับ appear within the Fixtural Garden map on the Cienjo Lafu. อ๋อได้ของ Complete อัพ the challenge ตัว to ละครใหม่ obtain new physical ascension materials. Within the same map, we'll เฮ้ย also be welcoming Brand Cavern new of Corrosion, Cavern League Path of Darkness. ลิลิกใหม่ Complete the 2 อัน challenge to obtain 2 brand new cavern relics. ไม่นะ Prisoner in deep confinement and จะบอกว่าต้อง Grand Duke ปรับใหม่ incinerated to ashes. ชื่อ Well, that just about brings us to the final sections of อ่ะ Final Section แล้วครับ Haunted Joe's special program. Huh? Already? This program Give isn't it here nearly now. haunted enough for my liking. จะจบ Where แล้ว are เหรอ all the ghost stories? You know, beautiful foxy ครึ่งชั่วโมง spirits knocking on your door at midnight. นี่เราต้องไปต่อเกนชิน แล้วเราไปดูเกนชินต่อดี I think you're thinking of a different program. Moving swiftly on to some exciting updates. Thanks again for watching, y'all, and don't go anywhere. We'll be right back after the เดี๋ยวเขาจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ Hey, you there. Second มาอีกแล้ว time of the daily grind. โค้ดอันที่ Had enough of running errands? Do you long for rapturous applause and cheering voices? 2 HT How about increased self-confidence and a sense of pride? Then do we have an opportunity for you?
The Boulder Town Martial Exhibition is now กิจกรรม open for ชกมวย registration. Put yourself to the นักมวย test by challenging the best. This event will once again be hosted by Scott Business Alliance. Scott Business Alliance, made for the champions. In order to bring our audience a brand new experience, this event will be adopting a simultaneous exhibition format. Use your fists to prove your worth. Enter I am the ultimate fighter to register your name. Could you be Boulder Town's Material new fighting star? exhibition A stellar Shadow Seeker recruitment announcement. March 7th, March. member of the Nameless has put out a cordial Stellar invitation Shadow for anyone Seeker. able to restore her photographs to the way she remembers them. The images in question were inexplicably damaged. I lost all kinds of cool pictures. Beautiful scenery, strange encounters, you name it. กิจกรรมถ่ายรูป There's ครับ a big reward for anyone that can help me restore the images. Actions speak louder than words. Miss March's memories are in ได้ your เพชร hands. ร้อย Madam หนึ่ง Herda of the Genius Society is about to โลก launch แปด unlimited beta testing for the newly developed Simulated Universe World 8. โลกแปดมา Participants will have their costs covered and progress saved for future iterations. In order to participate in this offline confidential เขา beta จะบอกลิลิกใหม่ไหม please head อยา to ก the รู้อ่ะ most mysterious place in the universe, Herda's office. Test participants will be rewarded with a brand new Pentagoni Land of the Dreams and Firmament Frontline Glamoth Planar Ornaments. What are you waiting for? Get testing! Good news! The Planar Fisher and Garden of Plenty events are about to begin. It's the Double version with you know and reward. love. Let the computer do the hard work for 3 minutes and get your hands on หนุ่ม double ผมแดง rewards together with Argenti. One must explore the essence of beauty to appreciate the depth of chivalry. ชิฟรี Yes, it is I, your beloved avian servant. Welcome to Interastral Peace Media's second special program. โอเค อันนี้ช่วงที่ 2 แล้วนะครับ In today's program, Regen we will be of Cosmic introducing a Beauty. new friend of the universe. Yo, how's my favorite audience doing? Great to see you. We've hardly been gone, and Albert here's already had another wardrobe change. Perhaps you didn't get the อุ้ย memo. พอมาเจอ But we're about เท่ to be นะครับ discussing a night of เทพแห่ง impeccable ความงาม elegance. It's time to get fancy. So, without further ado, allow me to introduce a member of the Knights of Beauty, Argenti. อาร์เจนตีนะครับอู้เฮ้ยทำไมดูเท่จัง หนุ่มผมยาวนะฮะสีแดง โอ้โห เราเคยเห็นพรีวิวกันไปแล้ว เท่อะมันเต็มไปดอกกุหลาบด้วยArgenti is a physical type character following the path กาย of ภาพ erudition. ปัญญา As a devoted admirer of Adrilla the Beauty, Argenti spends his life roaming the universe and extolling their name. Ah, so the simulated universe occurrences Curio, Robe of the Beauty, and Knights of Beauty to the rescue. They're obviously related to the Knights, right? Running into the Knights of Beauty while testing the simulated universe is always a blessing. Those guys are a lifeline in a tight spot, especially when I can't get enough path resonance. Treating people with courtesy, helping others as a matter of principle, and offering sincere praise to all things in the universe. Such is the code of conduct that Argenti lives by. In the simulated universe, not every helping hand is benevolent, but those provided by the Knights are beyond question. May the names of Argenti and the Beauty เจนตี้ blessed for all eternity. Speaking of which, Albert, what was that Planar Fissure and Garden of Plenty commercial all about? Well, Argenti magnanimously answered our call and agreed to appear in our commercial as a corporate ambassador. Oh, and I nearly forgot our end of the bargain. The IPM acknowledges that Adrilla the Beauty is the most peerless beauty of them all. Albert, what did you get yourself into now? No need to worry. Just a little two-way back scratching. Okay. Kinda TMI. But I still don't really understand the concept of the beauty. Allow me to explain. Adrilla's beauty permeates everything. Take Argenti, for example. From his daily armor cleaning routine to his constant grace,
all of it stems from his pursuit of the beauty. Elegance is Argenti's middle name and even manifests itself in his combat. Argenti's basic attack, fleeting fragrance, เท่นะครับ deal พออยู่ใน physical เกม damage to a single target. His skill, ตัวละครแบบออกแบบมาดีมาก can deal physical damage to all enemies. Nice! Man, I wish I looked that elegant in combat. Argenti's ultimate is pretty อุ้ยทุกที unique, ทุกท่านจับ triggering ดอกกุหลาบ different ครับ effects depending on the amount of energy consumed. Such is the manifold beauty of a driller. When consuming a small amount of energy, Argenti's ultimate, for in this garden supreme beauty bestows, can deal damage to all enemies. When consuming all energy, Argenti's ultimate becomes merit bestowed in my garden, which deals greater damage. It also inflicts additional damage on a random target. Huh? Wait, so you can choose how much energy to release? That's not all. Argenti's talent, Sublime Object, can allow Argenti to regenerate additional energy and obtain a stack of self-cultivation. Self-cultivation can increase Argenti's crit rate. Oh, เพิ่ม key rate the more self-cultivation, the fiercer his attacks. Or, to put it another way, Argenti needs to attack as many enemies as possible. The greater the number of enemies, the faster his energy regeneration, and the stronger ยิ่ง his โจมตีมอนสเตอร์เยอะเท่าไหร่ energy ยิ่งรีไวขึ้นแสดงว่าเขาเอาเหมาะกับสถานการณ์ที่ต้องฆ่าเป็นกลุ่มนะครับ giving erudition vibes. โอกาสที่เราจะใช้ อันติ Argenti's ขีด technique, 2 Manifesto of purest เย virtue, อะขึ้น can เร็วขึ้น daze enemies within a set range. Dazed enemies are unable to launch attacks. Attacking โอ้ a dazed ส enemy ตัน takes ครับ a combat เทคนิค that คือ only สตัน deals มอนสเตอร์ damage to all enemies, but also regenerates Argenti's energy. Woo! Argenti is kind of handsome. I'm feeling a little dazed myself. They say looks can kill. That's true. That Argenti Night of fans are in Universal. for a fatal surprise in version 1.5. In Night of Universal Hallucinations, Trailblazers will encounter Argenti en route to a Washtopia. Wait a second. A wash a what now? I shower every day. Slow down there, Trailblazer. Have you never asked yourself how the Astral Express stays so clean and shiny? Because Pom Pom's always cleaning up after us? It's because the train stops at Washtopias along its journey. Washtopias specialize in cleaning interstellar craft. There are all kinds of fast-acting, lemon-scented, antibacterial... We're getting off topic! All you need to know is that the encounter with Argenti is one of excitement and wonder. And a little bird tells me he's set for a showdown with the entire crew. รถไฟ I สะอาด don't ใต้ get it. Why are we always either in a fight or on the way to one? A fight, you say? Far too bourge a term. What you meant to say was a chivalrous display of gentlemanly fortitude. Anyway, Argenti only challenges those who he deeply respects. Ah, you mean that the illustrious galactic baseballer's reputation doth precede one? Sure. Anyway, with the driller's blessing, let's move straight on to the version 1.5 ปัญญาน่าจะสร้างมาสู้กับ War of Events. มอนกลุ่มจริงเลยครับ Finally! First off, during the first phase of version 1.5 in the character Event Warp, Bloom and Gloom, กล้องสั่นกล้องสั่น Trailblazers can obtain the limited 5-star character Wah-Wah. Yours, my favorite scaredy cat trainee judge! During the second phase of version 1.5, we'll be welcoming 2 character Event Warps in Thorns of Scented Crown. ตู้พร้อมกัน Trailblazers can obtain the limited 5-star character Argenti. Ah, our knight in shining armor! Meanwhile, in Contract Zero, รี the รัน familiar face of Silver Wolf will be รี joining รัน the ซิลเวอ war. ร์วูฟครับ Not to mention the 4-star character Hanya, who will be appearing in both the aforementioned second phase character event warps. Ah, long time no see, Silverwolf. I wonder if her game accounts are doing any better. You want to ask her the next time you see her? You first. Now, it's time to take a look at version 1.5's light cones. In the first phase of version 1.5, และคนของน้อง the drop หัว rate for the 5-star light cone, Night of Fright, will be boosted. While in the second phase of version 1.5, the 5-star light cone, an instance before gaze, will enter the light cone event warp
At the same time, the drop rate for the 5-star light cone incessant rain will be boosted. All aboard! The train is about to make the jump. And here's some other cool stuff. Starting from 1.5 within the team selection and character ascension screens, every character will have brand new voice This is a lines. different kind of อ้าว arena. เพิ่มเสียงเข้าไปครับ Again, is that good or bad? Is that Huohuo's ascension line? So cute! Wait, if a character's already fully ascended, can we still hear their line? We got you covered. All audio lines get saved in the index. You can listen back at any time. Here's something else. In version 1.5, we'll มีอะไรเพิ่มอีก also be seeing a guest book feature update. Guestbook If Trailblazers are ever curious to check which friends have visited the Express, the guest book has a record and message from each visit. Such a neat idea! Additionally, the Forgotten Hall will also be receiving updates in 1.5. First up, in Forgotten Hall Combat, Trailblazers can now choose to re-challenge. Re-challenge? Reassurance It's like this. If things aren't going too Forgotten Hall สา smooth มารถ when challenging a รี certain challenge ได้ stage, นะครับยังว่ากลับมาสู้ Trailblazers ใหม่ can ได้ choose to return to the Forgotten Hall map and restart the challenge. อืม When re-challenging, previously used technique points are replenished. A chance to replan your maze technique strategy, perhaps. Oh, and I ไม่ almost เสีย forgot เทค to นิคด้วย mention, stopping and restarting a challenge in the second half of a stage เหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทน doesn't ต์ mean you have to ดาเมจ redo the มาก ๆ first เลยนะฮะ half. Whew, that is a relief. And when entering the Forgotten Hall, your combat lineup for each stage is now remembered, regardless of whether you met with victory or defeat. มีการจ Previous lineup will be ำทีม waiting for ที่เราเคย you ตั้ง on the ไว้นะครับ preparation อันนี้ screen. เพิ่มมาใหม่ใน No need for 1.5 manual selection. Now that's ไม่ต้องเลือกเอง โอ้โหโคตรจะมาตั้งนานละจ้า Can't wait for Trailblazers to give it all a spin. The Forgotten Hall is an important system within the game. Updates will continue to be rolled out, so stay tuned for future versions. Well, looks like it's time for our final redemption code. See you on the other side, Trailblazers. จะได้โค้ดอีกอันหนึ่งมาละโค้ดที่ 3 6B 9 B F P K 58 Q 3 T โอเคใส่โค้ดโอเค300เรียบร้อยจ้า โอเคครับก็ 1.5 ยังไม่ได้ไปโลกใหม่นะครับ เรายังวนอยู่ที่เซียนโจ ไปกิจกรรมล่าท้าผี 5 chapter พร้อมกับเพชรจุกๆนะครับ พบกับตัวละครใหม่อย่างน้องหัวอัญญานะครับที่จะมาในกิจกรรมล่าท้าผีนี้ แล้วก็ตู้ต่อไปก็จะเป็น Agenti Me พร้อม too. กับรีลันซิลบูนะฮะ Good to see you again, Trailblazers. You're just in time to help us wrap up version 1.5 special program. Aw, is it that time already? I was just getting started. Be my guest, Trailblazer. จบแล้วนะครับสำหรับไลฟ์วันนี้แค่ครึ่งชั่วโมง Aren't you forgetting something, Albert? I'm pretty sure you didn't mention the thing. Thing? ไม่เมนชั่นอะไร That thing? that thing what that thing Gift of Odyssey. มีแจก How could I forget? มีแจกเพชรเหมือนเดิม เย้นะฮะ10 โลนะครับ Through the check-in event. There it is. Heck Jim. yeah! Gotta love a check-in event. เยี่ยม And that's not the only thing to ดี love มาก in version 1.5. Anything in today's IPM programs tickle your fancy, guys? You had me at Ghost Hunting Squad. I am so ready for a spooky Jim. stream. Sign me up! As for me, it was all about those unique characters. Huohuo's tail backstory, Hanya's หัวน่าจะไม่ได้ expertise, กดนะคะ and น่าจะข้ามก่อน Argenti's ไอเจนตี้ก็ mysterious ข้ามคือข้ามยาวๆ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะฮะ Can't wait แต่ to เรา see them in แบบเก็บ person. ไว้เผื่อครับ น่าจะมีตัวอะไรที่มันดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าดีกว่านี้ ตัวที่ดีเหมือนกันนะครับ Thank you for supporting the เพราะว่ารู้สึก IPM. 4 ดาวอ่ะ มันเหมาะสำหรับ See ya. ท่านเหิงนะฮะโอเคบ๊ายบายครับเรียบร้อยจบไปแล้วนะครับสำหรับไลฟ์
ของโฮงไควันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการอัปเดต 1.5 ยังไม่ได้ไปพินอคโคนี่นะครับ ยังอยู่ในเซนโจ กิจกรรมล่าท้าผีนะครับยังอยู่ในกิจกรรมล่าท้าผีอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันต่อไปนะครับ ที่สำคัญคือมีตัวละครใหม่มาสามตัวนะครับ เป็นหัวนะฮะ จะได้ดูอย่างนี้ เป็นเป็นเอเจนตี้แล้วก็อัญญานะครับกายภาพ 2 ลม 1 นะครับ ก็ท่านไหนที่ชอบนะครับ ก็สามารถเตรียมเปิดได้เลย ผมคิดว่าน้องมัวนี่ดีนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ต่อไปวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ ใครที่เตรียมตัวจะกดน้องมัวก็อย่าลืมเตรียมเพชรเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปกับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ สวัสดีครับ